Adiga se ei töö tästä ole. Liipasin nurkataan kiinni, että... No se vedrukaan tää kiinni ihan. Ja se nurkataan taas kiinni, ja mä jatkan vielä vettä. Mm-hmm. Ah, no mä näitän sen lepältä. Se on sama systeemi, aga sen ylevän, ylös. Siitä on ka yksi asi puudus vahelt. Et siit läheb ka see üles. Ma saan sööda. No jah, siin on see tugi lihtsalt vahelt puudus. Tugi ja selle sinna kepi taha, siit on see tugi vahelt puudus. Ja ta, siit nii kui ta seda sööta puutub, nii läheb alla. Ja läheb kiir sinna sisse selle puuriga. Selle puuriga. No siin all no, näiteks oli veel no, aida kaal. Siia lähevad ilusti lauad peale ja siia läks veel otsa rippuma see, kui pommid peale paned. Ja siis panedki pommidega liigutada ja siis siit sellega veel võtad väiksema mõõtu veel. Ja siis see on siit natuke katkine. Ja sellega liigus saab kaalida. Siin veel. No siin on need põrrasarved on siin. No see on kaheaastane põder on see olnud, et see on kaheharuline. No näiteks siin on ta juba kolmeaastane, et siin kolmeharuga ja... No siin on pullisarvet. Ei ole see püssirohusarv, et on kilega seinab, kus kinnil, et sina pandi püssirohtu, nad on sisse... No jah, aga see pullisarvest on tehtud. Aga sellega, püssirohu jaoks on pantud nii vist tehtud ära. Noh, siin on veel natuke halvasti kasvanud see sokusarv. Üks haru kõveri oleks ära kasvanud siin. Noh, siin on ka näed 12 moodi sarv. Noh, siin on ka näed kolmeaastase sokusarv ja siin on ka kaheaastase oma. Siin on ka veel teistsugune sarv. No siin on ta natuke koos pealuuga sarvet. No siin on pandud siis pullisarvet kokku. Noh, nabid. Nii, ja no siin on siis need kuldikihvad. Veel. Siin on väiksemad kuldikihvad veel. Olnud. Terad või siia, need kanadel hea süüa. Siin on natuke suurem, põrse jaoks juba, põrse söögi jaoks. Moodi. See ongi, see käib kuskil on niimoodi. Ja kinni, jah. Püügid on kinni olnud, jah, siin. Ja siis sellega on ka samamoodi siin. Siin on üks jupp, on jah, puudus olnud, kus ta siin niimoodi on. Siin on tähendab nurk. Et mis on olnud, et kõrtsmik müüs, see on kõrtsituba ja siis noh, natuke välja panekta oma toast, aga noh, papi jäi praegu nagu siia, et noh, et me tahtsime nagu ringi vahetada. Ja siin on siis noh, peal on nüüd natukene valik vana pudeleid ja siis siin, võtame seda meest ära, kus sa saad filmida. Siin on siis nüüd põhiliselt on Kalle Koiksaare kollektsioon, et noh, osa on me oma jõud ka, aga põhiliselt on tema omad siis nagu siin hoiul, et liköri pudeli ja näed mingi Benediktuse pudel, näed sükkene vana munga, noh, jook, et sükkene opulaud kõik ja noh, üldse näed nüüd, noh, kuidas kõvitad, eks ole nüüd erisugused ja kõik nüüd, et kus see vana ole kokki pudel siin veel oli ja kõik näed igasugused nüüd, näed peal, noh, napsud ja noh, nüüd pime, et ei näe eriti midagi, et aga et noh, et need on siis, jah, kirsinaps, no see on nüüd juba, noh, nüüd 60. aastate soru. Näed, seal vaati ilus kuja ja taga, selle taga oligi. See või? Jah, näed, vaati kõik kiri, seal on ilusti, hea näed. Jah, aga seda lukeda küll ei mõista, mis siin on. Et noh, see on see, noh, vanu pudeleid, et siin Pernau. Pärnu õlle oma vist, Pärnau. Et noh, siukseid, kui olis Tartu, natuke puruks ka veel läinud. Et noh, selle järgi on nüüd need uued ka nad tehtud, eks ole? Aale kokk, mis aale kokk on selle all on kirjas.
Longtrink, kes seal on siis? London. Ah, Londoni. Ja siin on siis noh, pitse erinevad siis kokku korjatud niukseid vanu ja näed kännukukke. Kännukukke pudel ja siis jäägermeister. Aga jäägermeister on väga sarnane muuses. On küll, ja näed kristallisommel. Mis jäägermeister see on? Vaata, kui sa näed, seal on silt, et teki. Oi, jah. 35 volüümi ja mast ja... See on balsam, see on Läti balsami oma. Näed, selle on ilus kiri peal. Ja siis on, näed, siin on siukene õllekord. Näed, siin on isegi klaasist pläsku. Jah, klaasist, see on nagu plasku moodi. Plasku moodi, näed, siin kama märk on veel peal siin. Ja õllekorviga siis... Näed, siin on õllekraan. Siin on õllekraan, mis vaadile külge pannakse ja siis siit teine lastakse elut. Ja see käib siin erismoodi, siin see ava sees. Ja selline plasku on Viimsi seal muusiumis on piirit, noh, salapiirituse vedamise nõu, mis olid kimpus siis veal ja eestlased käisid siis Soome. Noh, nagu praegu need soomlased käivad siin joomas, siis käidi Soome salapiiritust viimas, kuna Soomes oli alkohol juba toeg. Keelatud. Ja need olid siis pundis niimoodi ja kui palju ja isasid ja poega merre, aga näed sa noh, vaja oli ikka riskida, vaja oli raha teenida ja võeti jälle uus koorem ja moepiiritusest ja kus seda viidi siis ja siis tassiti Soome, et nad olid kimpus paadi all ja kes ei piirivalvele vahele, kes ei jäänud üldse vahele või siis näed meres ja kõik, eks ole, noh, uppusid ja vaata, meri on tormine ja nii nagu ta on. No, seal üleval on kutu näitab, seal on see abeme nugane, et ta kokku pandav on ja no üldse need abe... Ei no see on nüüd tava, aga näed seal üleval. Vaata riiuli peal seal. Vaata, kas on tagapool kuskil või? Ei ole siin. Ei ole siin. Toho, jalutame näid. Siin ei ole, siin abeme on spintsel on. Abeame spintsel, aga mida nuga olt seal? Ei, no see on nüüd kõrval. See on üks revolver. No see on jah, selle tõi mulle. Vaata, kes olid seal need Nurme juures seal, need Kurnar ja need. See on siis, noh, eelmine aasta oli ta voorimees, nüüd on kõrts. No siin on veini. See on nüüd nagu uuem natukene juba, et noh. Ja siin on siis need suuremad pääsmassed võib-olla noh, nüüdsed võimsamad. No siin on vanaegne õllekast ja millega hea õlle... Veinikorv ja... Veinikorv ja siin tagapoolne. Ja siin on ka siis nad... Siin on väike õllevaat ja siin samamoodi kraali küljes. Et see on selline tüüni. Ja see oli täitsa terve see veinipudel, meil oli isegi vein sees ja näed pillas, ma ei mäleta, et Aldriku laua pealt või alla ja kõik kukkus ja vein lainetas mööda kõigi parandat. No siin on sellekene lauakene ja vaata, ma tahtsin näidata, kus on noh, näed jälle oma tehtud, eks ole, ega noh, ütleme, fantaasial pole piir, et selle sama vana kappi jaoks olid noh, erinevad riide puud, kõik sellised, noh, ise tehtud üks uhkem kui teine, et noh, päris ägedad sellised. Ja noh, muidugi näed see soo ja see on ka kõik jälle seal sepad alust, et noh, see on nüüd ehe näide kohe äärmiselt kokku hoidlikusest, et kõik, mis anti, see on nüüd see, näed, siin olid, noh, küülad, eks ole, ja kui sul küülad põled ja enam ei taha, noh, kas puud või näpuga, aga see oli jah, see kustuta ja selle on siis, noh, nüüd nagu see Ivar Jõgeda, rõuge kunstnik, see on siis nagu teinud ja noh, noh, kinkid. See on meie näidendi plasku, mis meil voodi all käis seal, peremes ikka võttis sealt vahest ja veini, noh, siin on siuke, noh, panime lihtsalt, et noh, ütleme nagu siis, noh, see teenija toa pool või nii siuke, noh, et siin pole nagu kapid ja või noh, need kannud ja siuksed asjad, noh, ma panin see, mul oli välis see, et sellest tehti ju õlut. Kumalat ja jah. Jalut ja noh, mõni pani kohvi sisse ka, aga kohvi sisse ta teeb väga mõruks. Punilist. Jah.
No ta on ikka siukene noh nagu natukene siukse ravimtaime või siukse moodi ka. Siin on käsi kivi pooled niiviisi. See on siis alumine pool niiviisi ja see on siis väärmine pool. Alumisel poolel on siia välja poole kaldu ja ülemisel on sisse poole nagu üles kaldu need kivid. Et siis keskelt jookseb terast tulevad sisse ja siis äärest tuleb jahu jookseb välja, seal on all puukast ja siis peal käib kas on laest või pulgaga osadel ja niiviisi, et siis käib vändaga seda siis keerad ringi seda poolt. Ja siis aga siin all vahele käib reguleerimine ka, et kui kõrgele kivis oma vahel lased, et kas teed püügli jahu või jämetamat jahu või tahad tangu või gruppi või niiviisi, et tolle jaoks on ka või mannat või nii, no et tead, ta tehti niiviisi, et siis alt said reguleerida seda alumise kivi kõrgust, et ülemine kivi oli ühe kõrguse peale. Aga no siin on ainult poolikult, et ei saa nii täpselt näe, et äkki, aga no karuväkke on sellised, mille puupulgad käivad sisse. Ja noh, siin on nagu perarigi või ütleme enda taga veetav ägi. See on küll. Noh, seal on siis enda taga veetav ägi tehtud. Ja noh, siin taga on hobuniidu vikati rätas. Siin on hobuse hark varrad. Ja siin on siis, noh, see on kolt, millega ütleme pannakse äglisid taha või midagi, no kas või siia sellele, et noh, ette, siin ja konksu otsa siia läheb see ja siia pannakse hobune siis ette. Ja see hobuarrad on need kaks tükki. No see on siis hobuse vedru, ütleme praegusel ajal on kultivaator. Ja siit siis liigutatakse selle sügavust, kui sügavale tahad. No seal on taga on hobuse ägid seal seina peal. Siis on seal enda järe veetav ja siis käru tehtud. No siin on näed, üleval on kahe hobuse kolk, et saab kahe hobuse vähe panna. No siin on siis juba vigel, Eesti ühelgi vigel veel. Heina viskamise vige, no üles ütleme, kas kõrgele kihi on see viskamiseks või nii selline vigev. Noh, see on siis tuleterje pump, vanasti oli, käid siia, et siin üks oli ühes otsas, teine oli teies otsas ja siis liigutakse üles alla. Ja siis siin see on siis põhja klapp, kus ta vette pannakse niimoodi. Ja siis siit voolitab külge ja siis läheb edasi vesi. Peal on siia läheb kett peale ja siis sinna läheb ümber kaevub sellega. Peaaegne supi katsel. Siit köetakse ja siis siia on korstna päed ja siin on